pinakamasiram na langit ni Frederick Morris Lim. Ang saimong mushroom chicken curry na igwang patatas, tokwa buda gatas, na nagparani sako sa terminong gluton. Ang lugaw mo na may dakulon na bawang, sibulyas, buda may prawn cracker sa ibabaw na mas nagsisiram pag naglulumoy. Bulod an hukol sa laog nin sakuyang ngimot, an langitnon pigaapot. Sa pininyahang adobong magic meat, nangangaipo ako ki kape, tsaa, o Sprite pagkatapos tanganing makapahingalo an tulak sa nag-aging gera nin siram. Sa veggie spaghetti mo na nakuaan namit nin pasta na may karne, nalilingwan ko an ngaran ko. Baad mas masiram an daplos mo mantang nagluluto ka. An saimong kurab mantang an kutsara nagbibiyahe sa sakuyang ngimot. An saimong silensyo pagkatapos nin sakong pagnguya. An pagsabata nin liwanag sa tuyang mga mata sa paghiling ko saimo. Ah, pigsunod mo garo an taramon nin mga gurang, na an sakong tulak, an tinampo, paduman sakong puso. Nakaduman ka na padaba, bago mo pa pigiris an mga bawang buda sibulyas. Nagsasaod ka pa sana, yaon na ako digdi. An pinakamasiram na namit ni Frederick Morris Lim.